Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya iti kaano man! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yu yata yung kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam Freddy, iti probinsya, ti Pangasinan. Kastoy man ti surat ni Freddy. Dear Lady L, umunay ti amin, kablaawan kayo man pa'y tinaimbag nga oras yu dita Lady L Productions. Ilingad naglakuman iti naga na Freddy. Nakapagsurat akmat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko'y tibiyag. Ajak tupulos malipatan. May sak nga asawa Lady L. Katagtayag to'y pakasaritak iti biyag mi. Kin ni Layla nga asawa. Ay, naktangan ti tao. Ilutag ko matibukot mo lakay. Ngamay na, agpipipikal mo dagiti imak. Tanaban nugak mo't. Nagdaldalusak ngamin iti arubayan. Kan iti ayan dagiti mulmula. Ape asi ka tinagdalos katadamat ni Dina. Isungarod inalata ni Dina aswelduan tata isot agtrabaho dito'y balay. Tulong aklap tamot tasan namot maagwantaan amin na trabaho. Pag inanaaglabas sito'y imak, kalpasan na, masahyak ti bukot mo, kan taktakyag mo. Manang, siya kung timang masahe kini Manong Freddy. Ay, sige man nga rod ading, tani. Naknaktahan ti imak. Amumot lang nga ti agilot kadag masahe. Amok amanong. Kat no siyak ti para masahe dananang kentatan ko numabannog dang agtrab-trabaho iti taltalon. Sige man nga rod Dina, barang makaginawa ti riknat. Inton malpas tayo amang rabi maturog akadagos. Tanakaro ti ketang ko ang nagdadait. Anya aya ti dinadait mo manayin?
Nagdaitak iti kortina. Ala, agpamasahe kanto kini Dina. Masangom ka Dina. Wan manong. Sige man nga rod Dina. Tapno makaginawa akmet kat maimas ko ti maturog. Naimas ti turog ni manang mo alaylay dirabe. Nagtangan siguro amanong takompormentumot ngamin ti aramiden na. Kanayon ama kumikom. Saan na kami nakayat tagistambay? Kaya't nang adalat na aramidin na. Wan nga rod. Naggagat ni manang Layla. Nagagagat sapay gumisyak. Isu nga ro na nagasatak tayo sa tinagbaling nga sawak. Nakagagagat kang nakasingsingpat. Isu nga inton makiasawa ka Dina. Masapol nayunan pa iti gagat mo Iti kasta. Kay kayat nakanto ti asawam. Nagagatak kasken kanto ti pakiasawaak manong. Ha? Wan manong Freddy. Kuma, kasken kanto ti pakiasawaak. Nagwapo ken nasingpat. Dina? Kumusta din nagmalam mo? Bakit? Okay lang matlakay. Adumanan tinainayon amulak kadama sa etas ko. Tadagiti anak wano tarubong da kat inyakar ko. Makakitang mat. Ala, agpailot kanto kini Dina. Bakit? Agpailot ka talaga. Tanagmayat ti panagmasahe na. Makaginawa ka talaga. Wan nga raw. Agpamasahe ta adwa. Uray, tasyak mo tinangaramid iti dadduma at trabaho na. Nay, apay nga isumot lagayam bambanog ka manen. Diyak ngamin kayat ti agibaon lakay. Ti kayat ko kat aramidan nalatan ti trabaho na, nga uray awan ti mangibabaon ken kwa na. Maday ti kasta, marawam. Mangnamnaman ton at tulunga makanayon. Bawyan talaangan ay ti panang masahe na kadata. Madi kastalaktan. Aywan gayam lakay. Mapanak to ijela unyon inton kanikadwa nga aldaw. Tanatay ni Auntie Saling akapidwa ni Nanang. Nagagat day di atungul-tulong kada Nanang. Iso asaan ang mabalin asa anak amapan makilamay kadakwada. Anya itaya? Ni, Martes gayam ita. Di mapankanto inton Webes. Un iso ang makaamukan tupay laeng ang mga sikaso iti bagem lakay. Napan nga rod na kilamay ni bakit ko iti ayan ti ikit na anatay. Kat di ta nakita nga addasadsadot ni Dina ababaunan mi. Saan nga agkirin? No jak ibaon. Jay laagman manicure teraramiden na. Wenno ag-cute-cutex kadagiti kukuti ramay kan saksaka na. Kasla saan nakatulong no labsen ti agsao, Lady L. Dina? Apay manong? Mangtimpla ka man iti kape. Ay, ala, jak pa'y nakaidadang iti danom ti termos manong. Mabit lang ata mangidadangak. Ay, una yung date a babae. Pasig ni imbaga ti aramidan na. Manong, masahit pa'y lang ti bukot mo. Pangururayam nga agburag ti danom pagkapem. Sige man harod, tani, naktanganak. Di ko masinarek matrabaho katag masahe. Tayo sunsamot ti linyam. Sana babaunan. Ni manong met. Tila ibagbaga na. Ay, makapakiki ka mat, Dina. Narabaw ti arikak di tabakrang ko. Kasta ka di manong. Sana. Di mo kada ng tabakrang ko, kamarikak.
Loko ka. Sige, aramidin pa dito, takadilan ka mo. Sutil ka talaga. Imalatin kayo mo, tatang. At napagsaritaan ta. Un gayam. Manukad nga aldaw ni Layla ijalaon niyaon. Talo lang daw na ijay, tatang. Ay, ungayam, anya di ko na ayo pagsaritaan tayo? Apa naalingag kung akin natawa kayo ka ni Dina idikalman. Ha? At dan samot at aramidan yung amilagraw. Saan mo, tatang? Amog mo tidakas kan saan? Napasig ngamin ni Dina, impakabsat ng tibagi na kada kami kinilayla. Isupay kiti ati para masahe mi kinilayla. Anya, mas masahin na kapay. Dua kami kinilayla mas masahin na. Napasig tayo nga ubing, tatang. Ay so, saan na damparaw? Saan ka ngagsamakid itirik na wano pamatim anapasig day tataaw? Ta saan mong ammo ti dumdumtal? Saan mo ang maibaga ti masakbayan? Ti kayat ko asawain, an nadam adumtengken ka ti sulisaw. Awan, day tatang. Saan to mapasamak ti pampanunutan nyo? Saan to, Apolos? Dina, api nga, may ka dito silad may. Limupon ka ba't ka Nakabutbutang mat ngamin manong. Ay, nagpipig sa tikimat kan garuod. Ay, mabutangag. Di ka umaliko pa. Sabay, kastamot tilangam ngayon may dito silad may. Naka-shorts ka iti nangal-al sa nakabakles ka. Nakadinday ka nararamay doon, Dina. Rumor ka. Di na kahit katan Saan ako umibot kan ka, Freddy? Ay, sus. Di kag kasta-kasta, Dina. Rumor kang kunak mo. Di mo maakal ti arakop kan ka. Amom ka di. Nabayagan akayat kata. Nasingpat kan nataer ka. Rumor kang no di mo kaya't akabilan ka. Ura niya pa'y ti pagbagam. Jack Rumwar. Dina, agtal na ka. Agtal na ka. Di ka kasta. Di ka mangsulisog. Pumanaw kang, Dina. Diyak kaya't amasangputan na kapit asawak. Bastos ka abalasang. Bastos nga. Kay-kayat mong tupay. Mangbiro ka dito sa baling amom. Saan? Makikabalaya kada kayo nga aging gangagpas ngaya. Anya? Adda na pasama ka data? Kat siguradong agbunga dayta. Isu adinak mabali na papanawon latan. Di kag parnoy itidakkel nga apoy, Dina. Ikan kay itidakkel agatad. At pumanaw kan. Saan? Agpakaasyakan ka. Pumanaw kan. Kasta unay adanag ken pungtot ko iti daydia kanito. Masurunak unay kinidina. Kasta meten iti bagik. Taapay anat nagak iti sulisog. Manipod daydia napasamak. Awanen ti tal na ti panunot ko. Iso akin nasaritak nga rod ti amak, Lady L. Kung naktupay kita mapasamak ti pampanunutan, kita di ka nakalisay. Dakkalasungsong batam day tapreday.
Tatang, di da konsideran ta mariribo ka ng una yun. Tulungan dakit day. Anya nga iti maitulong ko kat napasamak matan. Naimbag ko man no saan pa napasamak at talapdak ko maday di babae. Ay atik ti asawak tatang. Diyak kahit amapukaw iti biyag ko ti asawak. Awan mat nga rin mo ka pamuspusan no kasano asulbaran day taparikot mau. Tulungan na tatang. Papanawo mo na day di babae. Natangkan tinagam na tatang. Diyak mapapanaw. Mala, sorom na niya taramidag, taiso taramidag. Tapno masulbar laang ti parikot mau. Tulungan na't nagpalawag iti asawa tatang. Kastat si Bubok kala na pasama, Layla. Apay ang nagpasulisog ka. Di ka lang nadurmanan iti kasday akita ti babae. Nga iso pa yan timang ramuskun ka no arigal. Pagkawanan na, Layla. Pagkawanan na. Agsurita kami tinalapat iti day babae. Diyan kaya't amakibiyang ka. Tulungan na kapo. Narukupak. Natnaga kiti sulisog. Ay ayat at kasawag. Diyos ko. Tulungan na. Garampang ka! Maglilipot ka, babae! Magsangudan. Anya ti aramida. Ayop ka! Agsardin kayo! Anay ko, titakyag ko. Nagsakit. Tanong ka dito'y ayop ka! Saan ang nagtalaw? Asawak mo tanti asawa, manipot at napasama ka dagani. Bastos ka! Idarom ka, Dina! Idarom ka! Ayop ka! Apaya kinabilyaw. Madaksan kayo ano agdarumart. Natangsit unay, tatang. Day tatikam amak iti may sa akatulaw na agkursunada iti amo na. Di pa ilang arod mapan iti amo amanyak tamakaamudan. Dakkel agulo, kan pakaibabay ng dayti a pinarnoy ni Dina. Agkitan niya nga ron ti plano yo ita. Napan nagdarom ni Layla iti barangay, tatang. Nasaysaya at pa'y. Narigat no da kayo latan at talo ti agsasangaw. Abang nagdidinang ran kayaw. Uno agpipinatay kayo pa'y. Natangsit day dya babae. Ay na, di yula ko man inawat iti simrek ababaw ninyaw. Ni Layla tinangawat ken kwa na tatang. Sadot pa'y ababaunan. Nagbidot day dya iti simrekan na. Tirumbang iti day dya babae kat iti club. Anya nga ita, nagbalin kayo na biktima na. Itang agsapa ti hearing. Mapantan, Freddy. Kat ni Dina. Makaamumutan no umay. Basta mapantay di barangay hall. Narigat a panawan ta nga isulaan ti mabati ditoy. Mga nanyapit ti mapanunot na dinadakas. Mabitlaan. Tasyak ti mapan mangkita ken kuana. Duatan. Anya, pimanawan ni Dina. Wan tatang. Katidakas nagtakaw pa'y. Ay una yun di kasi aklasit ibalasang. Agtatakaw pa'y kayab. Inala na dagiti agkakapatag nga alahas ko.
Agraman ti daduma alupot ko. Iso ang mapanak iti police station. Kan uray ti barangay hall ta ipablatter ko. Ay, ti pagyamanak kat pimanawan. Wen nga rod. Ay, Maginawa anak mo tapi manawan. Ngam nang ibati mo't itidakkel a perwisyo. Kan sakit tinakam. Sige, Layla. Mapantan ni pablater. Kat sapel ako mata, mapakawan na kiti nagbidutak. Freddy, Amumot no kasano ti panang ipatag ko ken ka. Ngam, jak man amo ta. Apean, napasamak ti kasjay. maawatan ka. Am mo ka una yan. Ngam, ala, pagsaritaan tanton day ta. Tinapatag kat awanan day dya sa iro. Kasanon, dagiti tinakaw na agamit mo. Makaamon ti Diyos kan kwa na. Tauray anyapay ti aramidan ta. Awanan. Nagtalawan. Kat sigurado nga aglemlemengan day jay. ala, saan abalin ta masukatan to dagiti alikamon nga inala na? Kan sagrapon nanto ti bunga ti inaramid na. Saan nun apan panunutan ti banag asaanan amay sublipay? Tagsakit lang tinakamyaw. Kan makadadahil iti relasyon nyo adwa. Di yu ipalubos aday di ababa iti mangdadaal iti masakbayan yaw. Nagsingpat ti asawa, man nakaawat. Uray na sakit tinagam na iti panang tutup ko kinidina. Inikan naklatay ti gundaway ko. Sana nagimula iti sakit tinakam. Iso apagyamanak unay iti Diyos, takas kinilayla tinagbalin nga asawa. Ita, natalnan ti panagdanami kinilayla. Aging galangan dito Lady L, katagyaman nakiti anos yu anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Freddy, iti probinsya, ti Pangasinan. Narukop ti lasag ti tao, nang runa no sulisugan ti umasidan. Ngam inikkan na tayo mat tinamarswa itirik na kan sirim. Tapno ammo tayo arik naan, kan panunutan no agparparipiripan ni sulisong. No dumtang day taagon daway, di tayo nga rod itulok nga iturayan na tayo ti awis ni sulisong. Taadda nga adda ti paglisyan tayo, no umasidagday ta kada tayo. Saan tayo nga ikan iti gundaway amang dadaal iti kinatao tayo? Tano agbalig iti sulisog, sikan ti timpuak iti gayong-gayong, amang lamot kan ka. Alakastan, Freddy, katagyaman nakiting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo, ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay, na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nagkitidramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!